Madalla, assalamu alaikum. Télé Laabaari a wane gomda kay, iri ga araŋ saabu, iri ga araŋ foy baani. Lakkal da suuro kaŋ araŋ go daŋ ga iri gomdo. Wo kubayni araŋ wane sijiri wane kaŋ se i ga ne Rythme du Niger. Rythme du Niger sijiri no kaŋ ga kay kaŋ ga ti Niger dooni kay maa ga, zama iri naamu ga ti iri naamu. Boro fo no a ma si ga ti se naamu kaŋ maa ga sijiri wane iri kande araŋ se alarba kulu za guri 4 nda minti 30 kala a ma koy guri 5 nda minti 30 araŋ wane télé boŋ, Télé Laabaari. A ti iri se doonay mo, han kulu hari koy sijiri wane ra, iri ma ŋwaaray ya sam jama bokey kaŋ no iri ga ni, Irkoy a ma i suuji, a ma i yaafa, a ma telefono kaŋ no dogandi i se. Iri wo kaŋ cindi a ma no doonay hanno da soola hanno kaŋ koy ga i gar. Boro kulu kaŋ sinda baani, Irkoy ga ŋwaana a ma no gaaham baanay, iri wo kaŋ gonda baani, Irkoy a ma tonton iri se gaaham baanay ga. Waayey kaŋ go maternité ra, wo kaŋ go hôpitaley ra, Irkoy no ga ŋwaaray a ma i zumandi baani. Borey kulu kaŋ fatta ga ceeci me ŋwaara halal fondo ra, Irkoy a ma cawcaw fana dogonandi, ban boro kaŋ ga fundi waani ceeci. Lakkal kanay nga nda suuji nda gomni a ma tabbat Niger laabo ra, da kulu kaŋ ti a samtay laabey. Irkoy ga ŋwaaray a ma cafaw din kaaji, Irkoy a ma samtay dake beene zaari, a ma dake beene ciini. Araŋ wane sijiri wane kaŋ se i ga ne Rythme du Niger. Hunkuna borey kaŋ go ga ka da iri ma ka ga toonandi araŋ do, caméra do haray, hala ka sohõ, hala hunkuna, ay baaba no, Sadu Dummi, yaadin mo no, régie do, iri gonda Mohamed Iliyasu nda Shaibu Haruna kaŋ go ga iri gaakasinay noodin haray, yaadin mo no iri wane directeur de programme nga se i ga ne Mohamed Iliyasu, montage do, bora kaŋ ga te sijiri wane, araŋ ma gomdo YouTube wo boŋ da tonton nga se i ga ne Almustapha Amadu. Iri wane directeur télé Hassan Saleh Mustapha, iri wane da Fohim Garba, iri wane DG Ali Idrissa Nani. Ne wo silem fo ra, a si te sikka, a si te taari, araŋ waati kulu cora, araŋ dumi cora, ay se no i ga ne Hassan SOS. Iri no go ga ka sijiri wane toonandi kaŋ se i ga ne Rythme du Niger. Yaadin mo no araŋ ga hin ga tira iri se message iri wane portable boŋ wala iri wane WhatsApp boŋ. Araŋ ma te 98 19 62 40, 98 19 62 40. Hunkuna wo kay sinda faakaaray kulu kaŋ iri ga dira ga faakaaray, amma iri ga faakaaray day kaŋ ga ti furo bambata wane kaŋ koy ga te da Irkoy no cabe samedi le 10 novembre, SOS Village d'Enfants wane kala beero ra. Festival wane kaŋ se i ga ne Rythme du Niger, a wane jiiri hinzanta wane furo wane kaŋ ga te SOS Village d'Enfants, a boŋ no iri ga faakaaray. Wo-din maa ga Thomas Tin, groupe Thomas Tin, zanka kayna yaŋ no kaŋ go ga ngey wane zamano gano te. Ay me cino ra mo i go ga iri wane Niger maayo ka taray kaŋ ga ti laabu waaney ra. Wo-din maa ga fondo wane, i si ne a se kala Tamani Tin, i wane ciina ra, i mana te kala wandiyey se. Yaadin mo no dooni wane, i mana te kala i wane concert de vernissage kaŋ koy ga te le 10 février, noodin, CCFN, i wane vernissage hane nga no i na fondo wane te. Iri ma koy ga gomdo Anya Thomas Tin, Med Omar, groupe Thomas Tin, nangu kulu kaŋ i go da fondo goy saabu yaŋ, iri go ga toonandi i do. Da araŋ soola. Iri ma koy. Madalla. Iri fondo goy da saabu yaŋ, iri go ga toonandi araŋ do, nangu kulu kaŋ no araŋ go ga iri gomdo. Yaadin mo no, Thomas Tin wane fondo, iri koy ga du a boŋ masala, iri ga hanse mo. Iri ga ka koy ga di groupe Soga Niger. Ngey mo, araŋ g'i kubay noodin samedi 10 novembre, SOS Village d'Enfants kala beero ra. Iri ma koy g'i wane fondo gomdo, Timi Jitin. Timawatin, Timawatin, Timi Jitin. Groupe Soga i wane fondo Timijit, nga no iri ka koy ga gomdo. Iri fonda goy da saabuyaŋ, iri go ga toonandi i do nangu kulu kaŋ i go, iri g'i barka mo da i wane prix wane kaŋ i koy ga du hay kaŋ ga ti noodin haray Burkina Faso festival beeri fo do haray. Iri fonda goy da saabuyaŋ, iri go ga toonandi i do nangu kulu kaŋ no i go. Araŋ g'i kubay mo samedi le 10 novembre, noodin SOS Village d'Enfants Kalbiro ra, nangu kaŋ ngey bumbo i ga kande ngey gaakasina. Iri wane sijiri wane Rythme du Niger wane jiiri hinzanta ma ga iri na festival gisi. Festival wane mo, hay kulu kaŋ ga ti Niger artiste yaŋ, araŋ g'i kubay noodin, da artiste mo kaŋ go ga fun noodin haray Côte d'Ivoire kaŋ se i ga ne Suspect 95, nga mo a go ga ka événement wane do, a go ga ka ga zanka wane yaŋ soutenir, zama fooro wane iri na gisi no, iri ma du ga du gaakasinay ay wane kayna alatuumiizey kaŋ go noodin SOS Village d'Enfants Kalbiro ra. Iri ga ye ga ka fooro wane boŋ da tonton. Tal National, la catégorie 5 étoiles. Ngey mo hala ka sohõ araŋ g'i kubay samedi le 10 novembre, araŋ g'i kubay noodin SOS Village d'Enfants, staff Tal National duka kap. Iri ma koy i wane fondo wane gomdo, a si kala i wane album hinzanta ra, Kaani Wangaarey. Nangu kulu kaŋ wangaarey go, fondo wane iri sambu i se. Bismillahi rabbana Allah, arahmani rabbana. Salle nationale, famille Sene Mayaki, nangu kulu kaŋ no i go, ay fanda goy saabay go ga toonandi i do, wangaari yaŋ no. Hadiza Sene Mayaki, la force tranquille, ne kaŋ noodin faada tangara ba ay mana dira yaŋ ga. Yaadin mo no ay mana dira ay wane tantino Atutu Sene Mayaki, za ne wo kala a ma koy, ni kala noodin, za ne kala a ma koy Losu gungu, ay fanda goy saabay go ga toonandi a do, nga nda nga wane ize Ayman da Yanis da nga wane kurɲe, Abubakar Tankari, Viviane Sene Mayaki, ay wane patron no, ni kala noodin Radio Télévision Tambara, ay mana dira Salamat Sene Mayaki. Araŋ ga hin ga te iri se message iri wane WhatsApp boŋ, araŋ ma te 98 19 62 40, araŋ ma te 98 19 62 40, araŋ ga hin ga araŋ wane message samba iri se iri wane WhatsApp boŋ. Ay me cino ra iri gonda Rahina kaŋ go Gudal ay me cino ra. A ne fooro wane kaŋ boŋ iri go ga salaŋ nga gonda laabaari, yaadin mo no a go ga hã man no i ga du bracelet. Fooro wane ma ga iri na bracelet yaŋ daŋ kaŋ araŋ ga hin ga day kaŋ ga naŋ araŋ ma furo fooro wane do. Ay isa neera kala noodin SOS Village d'Enfants, noodin no araŋ ga du bracelet wane yaŋ. Donc iri gonda prix d'entrée kaŋ go 2000 kaŋ ga ti simple, nga nda VIP wo kaŋ go 5000, da table de gala, VVIP wo kaŋ nga mo go 10 000 francs. Donc araŋ ga du bracelet wane yaŋ SOS Village d'Enfants. Iri fanda goy saabay go ga toonandi ni do, Rahina Gudal, ne kala nangu kaŋ ni go ga iri gomdo. Yaadin mo no ay mana dira Abba, ne kala nangu kaŋ ni go, nga mo a ma ne nga kura maayo da, mais Abba go nga teela jine, a ne nga go ga iri gomdo, a beeri iri ga Abba, ne kala nangu kaŋ ni message wane samba, iri fanda goy saabay go ga toonandi ni do. Iri mana dira ni ga Simone Ganga, ne kala nangu kaŋ ni go, iri fanda goy saabay go ga toonandi ni do. Rahina, ne kala noodin Dar es Salaam no mo ay mana dira ni ga. Hay kulu kaŋ ga ti SOS Village d'Enfants, i wane zankey me cino ra i go ga iri gomdo da i wane ɲaŋey, i personnel nooya. Ay mana dira Mariam Iro, ne kala noodin SOS Village d'Enfants i go ga kambe samba a se. Ay mana dira Adama Bambu, ne kala nangu kaŋ a go, Jocelyn Adama, nga mo iri mana dira ga, Rake Alhassan. Ay fanda goy saabay go ga toonandi Hamsatu Manga, ne kala nangu kaŋ a go, Tanti Sadi. Hay kulu kaŋ ga ti SOS Village d'Enfants wane goy-teerey, iri mana dira i ga. Mariam Alfari, ne kala noodin Bobel, ay mana dira ga, ay mana dira Sadiya ɲa, nga mo ne kala noodin Reka zama iri wane ɲa no, iri fanda goy saabuyaŋ, iri go ga toonandi araŋ do. 98 19 62 40, 98 19 62 40, araŋ ga hin ga araŋ wane message samba iri se. Sanga mate kaŋ iri ne araŋ se, festival wane day kaŋ ga koy ga te samedi, beene wano kaŋ go ga ka le 10 novembre, SOS Village d'Enfants kaŋ go noodin Dar es Salaam, a wane kala beero ra no fooro wane ga te. Wo-din ma ga Niger doonakey kulu araŋ g'i kubay noodin. Za i kaŋ ga ti orchestrey, kala a ma koy rappeurey ga, slameurey, da groupe de danse. Wo-din banda mo, yaw bambata go no kaŋ iri burɲe kaŋ se ga ne Suspect 95. Nga mo, mercredi prochain émission wo kaŋ iri ka ga te, a ga ka neewo, faakaaray bambata ga furo iri da game, a ga furo noodin Côte d'Ivoire, a ma ka iri ma faakaaray hay kaŋ ga ti fooro wane ma ga, zama fooro wane i go ga a te no i ma du ga zankey kaŋ go noodin SOS Village d'Enfants, awa orphelinat wane i ma du g'i gaakasinay. Danga da araŋ na araŋ ticket day ga ka fooro wane do, araŋ gaakasinay no kaŋ araŋ no zanka wane yaŋ se. Iri fanda goy saabay iri go ga toonandi araŋ do. Iri go ga araŋ wane message batu WhatsApp boŋ, araŋ ma te 98 19 62 40, 98 19 62 40. Suspect 95, hala Irkoy ga iri cabe mercredi kaŋ go ga ka, hunkuna wo iri ga ka iri ma wane clip fo ka gomdo, zama a si iri se tugay ra, a na nga kaayaŋ te neewo Ɲamay kala dunka ra 2016 waate. Wo-din ma ga hala a ga koy a na clip tourner neewo Ɲamay kala dunka ra, iri wane diiney boŋ. Donc iri ga ka koy iri ma wane fondo wane gomdo, on ira da araŋ soola Shebu Haruna. Triomphe Prod. Roche Arthur. La vie est simple, c'est un choix, tu sais. Tu te lances jusqu'au bout, t'assumes ce que tu fais. Le domaine qu'on a choisi n'est déjà pas facile. Donner le meilleur et s'en remettre à Dieu, c'est tout ce qu'on peut faire. Le problème, c'est qu'on nous empêche de tout donner. Les nouveaux talents meurent dans l'œuf, empoisonnés. Parce que ceux qui doivent nous aider nous crachent au visage pour ensuite faire semblant de s'étonner de nous voir abandonner. Détrompez-vous, on ne veut pas vos places. On veut, pour montrer ce qu'on vaut, juste un espace. Très longue est la route. Ne nous aidez pas si vous voulez, mais cessez de nous mettre des bâtons dans les roues. Yeah, ce qu'on demande, c'est juste montrer ce qu'on a et pouvoir en vivre fièrement. Ne plus être vu d'un mauvais œil. On en a assez sincèrement. Anéantir tous nos efforts, que pour un oui ou pour un non. Peu importe ce qu'ils disent, peu importe ce qu'ils font, vers le haut on va y aller. On ira, tôt ou tard on ira. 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 Yeah. temps passe, les choses ne changent pas. Toujours les mêmes combines, donc on n'avance pas. Tout ça parce qu'ils ne font que se remplir les poches au détriment du bien de l'art. Malheureusement, c'est le constat. Yeah. On perd espoir d'une industrie nouvelle. Pour que leurs protégés s'envolent, ils tirent dans nos ailes. Tout ce qu'on demande, c'est juste une chance pour nous aussi. Pouvoir apercevoir un peu de fierté dans les yeux de la vieille. Ils lèchent les bottes à ceux qui ont réussi. Ils ferment la porte pour empêcher autrui d'entrer aussi. Mais au fil du temps, nous, on finit par s'y faire. En fait, on vise toujours haut, on file doucement vers la réussite. Yeah. Ce qu'on demande, c'est juste montrer ce qu'on a et pouvoir en vivre fièrement. Ne plus être vu d'un mauvais œil. On en a assez sincèrement. Anéantir tous nos efforts. Que pour un oui ou pour un non. Peu importe ce qu'ils disent, peu importe ce qu'ils font, vers le haut on va y aller. On ira, tôt ou tard on ira. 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 Toi qui écoutes ce titre, viens te joindre à nous. Sur ton sort, cesse de t'apitoyer, mets-toi debout. Un à un, ils ne veulent pas de nous, mais la vague qu'on va emmener ensemble va les mettre à genoux. Toi qui écoutes ce titre, viens te joindre à nous. Sur ton sort, cesse de t'apitoyer, mets-toi debout. Un à un, ils ne veulent pas de nous, mais la vague qu'on va emmener ensemble va les mettre à genoux. Ce qu'on demande, c'est juste montrer ce qu'on a et pouvoir en vivre fièrement. Ne plus être vu d'un mauvais œil. On en a assez sincèrement. Anéantir tous nos efforts. Que pour un oui ou pour un non. Peu importe ce qu'ils disent, peu importe ce qu'ils font, vers le haut on va y aller. On ira, tôt ou tard on ira. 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 Suspect 95, nga ga ti doonko beero wane kaŋ a ga ka ne wo Ɲamay kala dunka ra, nangu kaŋ a ga ka iri wane festival wane, zama sijiri wane kaŋ iri go ga te araŋ se Rythmes du Niger, a wane jiiri hinzanta furo ma ga no iri na festival wane gisi, kaŋ se i ga ne festival Rythmes du Niger. Festival wane day a ga iri Niger doonakey kulu margu, yaadin mo no nga bumbo kaŋ doono bisa fonda Suspect 95, araŋ ga a kubay noodin SOS Village d'Enfants, samedi le 10 novembre. Amma iri da iri ga faakaaray mo mercredi beene wano kaŋ go ga ka, a ga ka ne wo Laabaari, kala dunka Laabaari wane fu beero ra, nangu kaŋ iri da ga faakaaray. Wo-din ma ga message kaŋ ay koy ga du, iri gonda Madame Musa Rekiya, ay may cino ra no nga go ga iri gomdo, a ne sijiri wane nga no ga kaanu araŋ se. Iri go ga araŋ batu mo, Madame Rekiya Musa, araŋ ma ka ga zanka alaatumiize wane yaŋ gaakasinay kaŋ go noodin SOS Village d'Enfants. Iri gonda Hamma, nga mo ay may cino ra a go ga iri gomdo. Hamma, iri di ni wane message, iri fonda goy saabuyaŋ, iri go ga toonandi ni do nangu kulu kaŋ no ni go ga sijiri wane gomdo. Sahara ne kala noodin Bukkoci, Rumana ne kala noodin station Sahara Bukkoci, ni mo ay may cino ra ni go sijiri wane gomdo, ni ne da Irkoy na ni cabe le 10 novembre, ni ga ka ga ni gaakasina no. Iri fonda goy saabuyaŋ, iri go ga toonandi ni do, ne kala nangu kaŋ ni na message wane samba iri se. Zainabu ne kala noodin Haro Banda, ay may cino ra ni go sijiri wane gomdo. Zainabu, hay kulu kaŋ ga ti Haro Banda borey, iri go ga araŋ batu samedi kaŋ go ga ka beene wano, le 10 novembre, noodin SOS Village d'Enfants Dar Salam, araŋ ma kande araŋ gaakasina festival Rythmes du Niger wane do. Iri fonda goy saabuyaŋ, iri go ga toonandi araŋ do. Marie Courant Nord, ay may cino ra, ay di ni wane message, Marie Koda, ay fonda goy saabuyaŋ go ga toonandi ni do. Ni ne ni fonda goy saabuyaŋ ni go ga toonandi Zalika, a gauche ni go kambe samba se, ni mana diya ni wane beero. Khadija Azo, ne kala nangu kaŋ a go, Belle Star, ni ne ni mana diya Marie Mayga, ni go kambe sambu Zalika se, ne kala noodin Garde nationale. Iri go ga araŋ batu le 10 novembre, noodin SOS Village d'Enfants kala beero ra, nangu kaŋ iri ga ba araŋ ma ka care banda iri ma fooro wane te. Ay fonda goy saabuyaŋ go ga toonandi ni do, Raynatu, ne kala noodin Loosu Gungu. Ni ne hay kulu kaŋ ga ti étudiant kaŋ go noodin campus, Laabaari wane goy teerey, ni ne ni fonda goy saabuyaŋ, ni go ga toonandi i do. A beeri ga ne kala nangu kaŋ ni na message wane samba iri se. Yaadin mo no ay mana dira ni ga ne kala nangu kaŋ ni na message wane samba, a ne Hamza nga go kambe samba a se, a beeri ga ne kala nangu kaŋ ni na message wane samba iri se. Araŋ ma te 98 19 62 40, 98 19 62 40, iri wane WhatsApp nooya. Yaadin mo no, sanga mate kaŋ i ci araŋ se, Suspect 95 fooro wane boŋ, iri nda SOS Village d'Enfants zankey, iri na iri wane fondo fo te, kaŋ iri go ga saabu Irkoy. Parce que boro kaŋ hunkuna a koy ga jaŋ nga wane ɲa, a koy ga jaŋ nga wane baaba, nga mo no, a ye ga du succès, a du beeray, a beeri, a du nga kambe goy, kala boro ma saabu Irkoy se, boro ma ye ga saabu mo borey kaŋ gaakasinay. Wo-din ma ga, vidéo wane kaŋ iri te, doono a koy ga fatta, vidéo a koy ga fatta hari kaŋ ga ti semaine wane ra, hala day fooro ga te, araŋ ga di a hari kaŋ ga ti télé laabaari boŋ, day kaŋ ga télé cindey boŋ, araŋ ga ye ga di a mo YouTube. Amma wane kaŋ iri te, making of no, kaŋ ga cabe araŋ se mate kaŋ iri na clipo te, nga no iri ka koy gomdo, araŋ ma maa. Iri go ga araŋ batu mo samedi le 10 novembre, SOS Village d'Enfants. Da araŋ soola, making of Mignon Garçon. Ouais. Voilà, salut tout le monde. Voilà, c'est le groupe des jeunes SOS. Donc, merci, merci à vous de nous encourager. Et aujourd'hui, on est de retour sur le tournage de notre karaoké sur la chanson des quatre gosses. Que vous allez nous suivre, vous allez suivre l'aventure, comment ça s'est passé, qu'est-ce qui nous a poussé aujourd'hui à monter et à faire cette karaoké sur la chanson des quatre gosses. Big up à vous. Actuellement, c'est le make-up avec la dame de fer, Sarah Michel. Aujourd'hui, vraiment, on a décidé de commencer à tourner sur notre karaoké, ciblé même pour notre événement du 10 novembre qui va se passer ici à SOS. Et vraiment, ça nous a poussé à le faire parce que voilà, et comme tout le monde le sait, les quatre gosses, vraiment, ils ont chanté cette chanson et ça fait partie de notre témoin. Parce que leur chanson, ça parle de deux choses qui est un peu important, que on est des mignons garçons, c'est vrai, nous tous on est mignons. Et la deuxième, c'est que ils disent que c'est Dieu qui nous a donné, c'est vrai. Dieu nous a donné parce que quelqu'un que, voilà, Dieu l'a pris sa maman ou bien son papa et qu'il a donné un succès, ça veut dire que c'est Dieu qui a donné. Donc, c'est une manière de remercier le Seigneur. Et vraiment, on a pensé aussi de faire Mignon Garçon. C'est pas pour avoir une collaboration avec les quatre gosses, mais pour remercier le Seigneur et pour remercier tous ceux qui ont contribué pour qu'aujourd'hui, on ait un avenir meilleur. Et je vous rappelle que le 10 novembre, Suspect 95 sera là à Niamey et pour nous soutenir, pour soutenir notre événement. Et j'espère que vous aussi, vous allez venir nous soutenir. Et c'est un concert qui sera dédié à l'endroit de nos frères orphelins. Nous, c'est des jeunes, on a innové, on a pensé à faire cet événement, non pas pour prendre de l'argent et donner à l'artiste qui va venir, mais récolter de l'argent pour mettre dans la caisse de SOS Village d'Enfants pour qu'ils soutiennent la charge de nos frères orphelins. C'est ça un peu le concept pour lequel nous sommes en train de faire ce genre de karaoké sur des chansons internationales. Madalla, araŋ koy ga di hay kaŋ ga ti video wane, iri wane making of video, ay me cino ra day, a go hanse hanse ngey boŋ nangu kaŋ a ga fatta beene semaine ra, hala day i ga ne le 10 novembre, araŋ ga sintin ga di hay kaŋ ga télé boŋ, da hay kaŋ ga ti YouTube boŋ. Boro yaŋ go no kaŋ déjà i na fondo wane te, les quatre kiosques, i si kala no-din France. Donc, i doonu no kaŋ iri reprendre, iri ma du ga saabu Irkoy se, iri ma ye ga saabu borey kulu kaŋ go no n'iri gaakasinay, hay kaŋ ga ti iri wane fooro wane, wala ay ma ne iri wane diraw wane a ma koy da jina. Iri fondo goy saabu iri go ga toonandi i do. Yaadin mo no, fooro wane day, a ga te le 10 novembre, beene samedi wo kaŋ go ga ka SOS Village daŋ Fankal bureau ra. Iri gonda Ɲamay bora kulu muraadu, iri ga ba araŋ ma fatta araŋ mo da himma, araŋ ma ka gaakasinay. Zama iri ne araŋ se, sintinay neeya kaŋ iri go ga kande artiste a ma fun taray, a ma ka a ma te fooru kaŋ nooro a si ga dira nd'a, mais a go ga naŋ. Parce que fooro wane kaŋ i go ga te prix d'entrée kaŋ borey ga bana, ngey no iri ga yeeti ga no, ay wane kayla alaatuumi ize wane yaŋ se, i ma du g'i gaakasinay. Wo-din ga ti hari sintina kaŋ ga sintin ga te Ɲamay. Festivalo wo mo, laabaari no ni sinji, laabaari émission wo kaŋ se ga ne Rythme du Niger kaŋ ay me cino ra araŋ go ga gomdo, a wane jiiri hinzanta ma ga no iri na gisi. Ba kaŋ fooro wane boŋ, iri gonda kambe go care kambe ra da iri wane directeur général wo kaŋ ga ti Ali Idrissa, da Omar Abdourahmane, da ministre de la Renaissance culturelle wo, kala a ma koy première dame ga, ngey no na kambe daŋ care kambe ra, i na fooro wane dum. Wo-din ma ga mo, iri fondo goy saabu, iri go ga toonandi i do. Télé kulu kaŋ go ga iri gaakasinay, waani-waani Télé Liptako da Télé Fidélité, da neewo kaŋ ga ti iri wane kwaara laabaari, iri fondo goy saabu, iri go ga toonandi borey kulu kaŋ i go ga gaabi daŋ fooro wane a ma koy da jine. Yaadin mo no, fooro wane ma ga ay ne araŋ se, prix d'entrée kaŋ iri daŋ, prix d'entrée hinza no, kaŋ ga ti bracelet yaŋ mo no, manti ticket no araŋ ga day, bracelet yaŋ no kaŋ araŋ ga hin ga koy g'i day za sohõ SOS Village d'Enfants, araŋ m'i réserver. Bracelet wane yaŋ day araŋ gonda 2000 wo kaŋ ga ti entrée simple, bracelet 5000 wano mo go no kaŋ chaise VIP wano no, da bracelet 10000 kaŋ go table de gala no kaŋ plus consommation araŋ ga ye ga ŋwa, da araŋ day nga wo 10000 no a go. Iri fondo goy saabu iri go ga toonandi araŋ do. Fooro wane do, Bambino, araŋ ga a kubay. Amma fondo wane kaŋ a te, a mana te kala no-din États-Unis de l'Amérique, Afrique. Iri ma koy ga fondo wane gomdo, da araŋ soola, Shaibu Haruna. Bombino, l'ambassadeur de la musique moderne nigérienne, a wane fondo nga no iri ka koy gomdo. Iri fondo goy da saabuyaŋ, iri go ga tunandi a do. Yaadin mo no, nga araŋ ga kubay le 10 novembre noodin SOS Village d'Enfants Kalbiro ra. Message ay do haray, sanga mate kaŋ ay ne araŋ se, araŋ ga hin ga te iri se message, araŋ ma te 98 19 62 40, 98 19 62 40. Iri gonda le général MMG, ne kaŋ noodin Bangu Bana, ne ne Sado Domi, ni go kaŋ samba a se laabaaro wane goyteerey kulu, ne ne hala ka sohõ ni mana dirayaŋ i ga. A beeri ga ni kaŋ naŋ kaŋ ni na message wane samba iri se. Iri fondo goy da saabuyaŋ, iri go ga tunandi ni do, nangu kulu kaŋ no ni na message wane samba iri se. Koko, ne kaŋ noodin Gudal, ni mo hala ka sohõ iri mana dirayaŋ ni ga, iri fondo goy da saabuyaŋ, iri go ga tunandi ni do ni ma ga. Borey kulu kaŋ go ga iri gomdo noodin haray Gudal, iri mana dirayaŋ i ga. 98 19 62 40, 98 19 62 40, araŋ ga hin ga te iri se WhatsApp wala araŋ ma te iri se message. Yaadin mo no, sanga mate kaŋ ay go ga salaŋ araŋ se fooro wane boŋ, Suspect 95, kaŋ day ay go ga salaŋ, nga no ya araŋ go ga diya tira wane boŋ, nga ti artiste beeri wane kaŋ go fun iri se taray laabu, kaŋ ka iri wane festivalo kaŋ se i ga ne Rythmes du Niger. A si te kala samedi 10 novembre, noodin SOS Village d'Enfants Kalbiro ra, noodin no fooro wane ga te. Da Irkoy na cabe, à partir de 15 heures, za 15 heures kala a ma koy, oh là là, hay kulu kaŋ ga ti groupe d'orchestre, groupe de rap, kala a ma koy groupe de danse, slameur ngey bumbo, araŋ g'i kubay han din hane. Noodin iri fondo goy da saabuyaŋ, iri go ga tunandi i do. Wo-din ma ga mercredi prochain, mercredi kaŋ go ga ka iri wane sijira boŋ, iri ga a sambu, zama mardi a ga ka ga to Ɲamay, mercredi faakaaray bambata ga koy ga furo iri da Suspect 95 ga game neewo Laabaari télévision wo boŋ. Wo-din ma ga, wandiyey kaŋ si goro moso, wandiyey kaŋ ne iri arwasey iri ga taari, waati kulu iri ga te i se promesse, iri si iri promesse tenir, iri ga ne iri ga te i se ya-cine, amma a si te. Wo-din ma ga no a na fondo wane ka, kaŋ se i ga ne promesse. Nangu kulu kaŋ no araŋ go, fondo wane, ay na samba araŋ se. Iri ŋwaaray mo, wandiyey, i ma barmay kayna fo, araŋ ma naŋ ga naanay ga ne araŋ ga batu araŋ arwasey ma te araŋ se. Kenan wandiyey kaŋ ga teera wane te, i ma ga no Suspect 95, a na fondo wane te. Promesse, iri ma koy ga gomdo da araŋ soola. Seybu Haruna. Triomphe. Roche Arthur. Prêt. Matin, midi, soir, vous dites qu'on ne tient pas nos promesses. On est des menteurs parce qu'on ne tient pas nos promesses. Mais avant de croire à mes promesses, mon bébé, faut bien analyser les conditions. Si j'ai accepté ce que tu demandes, ça dépend de la situation. Si j'ai promis au téléphone, si je fais pas, tu peux te fâcher. Si j'ai promis sur WhatsApp, oh, si je fais pas, tu peux t'énerver. Si j'ai promis au restaurant, si je fais pas, tu peux tout casser. Mais si c'est les promesses qu'on fait dans la chambre là-bas, là, oui. Ah, là-bas. Même si c'est Shadow, je suis d'accord. Même si c'est Ça compte pas, ça compte pas. Là-bas y a combine, ça compte pas. Là-bas ça compte pas, ça compte pas. Je suis possédé, ça compte pas. Là-bas ça compte pas, ça compte pas. On peut pas refuser, ça compte pas. Là-bas ça compte pas, ça compte pas. Je suis pas conscient, ça compte pas. Matin, midi, soir, vous dites que les hommes sont tous les mêmes. On est des menteurs, on dit que des paroles en l'air. Mais avant de croire à nos paroles, mon bébé, faut prendre un peu de temps pour réfléchir. Si j'ai accepté ce que tu demandes, est-ce que j'avais le choix ? Si j'ai promis au téléphone, si je fais pas, tu peux te fâcher. Si j'ai promis sur WhatsApp, oh, si je fais pas, tu peux t'énerver. Si j'ai promis au restaurant, si je fais pas, tu peux tout casser. Mais si c'est les promesses qu'on fait dans la chambre là-bas, là, oui. Ah, là, voilà. Même si c'est château, je suis d'accord. Même si c'est milliards, je suis d'accord. Même si c'est diamant, je suis d'accord. Même si c'est voiture, je suis d'accord. Là-bas, ça compte pas, ça compte pas. Là-bas y a combine, ça compte pas. Là-bas, ça compte pas, ça compte pas. Je suis possédé, ça compte pas. Là-bas, ça compte pas, ça compte pas. On peut pas refuser, ça compte pas. Là-bas, ça compte pas, ça compte pas. Je suis pas conscient, ça compte pas. Même si c'est voyage, je suis d'accord. Même si c'est magasin, je suis d'accord. Même si c'est diamant, je suis d'accord. Même si je n'ai pas, je suis d'accord. Fuck à WhatsApp, ça compte pas. We be serious, ça compte pas. Ousmane Dramera, président, président extracteur, ça compte pas. Lieutenant Meibo, Air Maréchal Meibo, ça compte pas. Alassane Keita, Assane, Assane Bakiso, ça compte pas. Ça compte pas. Maître Yoki, ça compte pas. Marcelin Bazaï, ça compte pas. Abdoul, ça compte pas. Président Desaïdou depuis le Mali. Suspect 95, a wane fondo nga no iri ka koy gomdo, iri fonda goy da saabu iri go ga tunandi a do. Côte d'Ivoire, i wane doonako beeri wane no, kaŋ ga salaŋ, i si ne a se kala le révolutionnaire des droits des hommes. A sinda hay kulu kala a ma alborey défendre zama wandiyey ngey no a si naŋ baani. Wo-din ma ga, samedi le 10 novembre, araŋ ga kubay SOS Village d'Enfants. Araŋ si dira mo hala samedi ga to, mercredi le 7 novembre, Labaari télévision beero kaŋ go Ɲamay kala Dunka ra, nga no ga Suspect kubay neewo plateau wane boŋ, nangu kaŋ iri da ga faakaaray Rythme du Niger sigira ra. Hay kaŋ mana bay ga te, iri wane sigiri wane kaŋ ga ti Rythme du Niger, nga hinne no na artiste beeri sambu kaŋ fun taray. Faakaaray bambata ga furo iri da Suspect game. Da Irkoy no cabe mercredi prochain, araŋ ma si ta sigiri wane a ma araŋ yana, araŋ ma kay, araŋ ma ka ga ma Suspect a wane taarifo, da ifo no kand'a, ifo no na motiver, ifo no na pousser a ma ka ga zanka wane yaŋ gaakasinay. Iri fonda goy saabu iri go ga toonandi araŋ do. Iri gonda Kader, ne kaŋ no-din Rika Zaman, Kader ay me cino ra, ay di ni wane message, ay fonda goy saabu yaŋ, ay go ga toonandi ni do. Yaadin mo no iri mana dira yaŋ boro mo a ne kaŋ a ne Labaari wane directeur, nga go ga kambe samba a se, amma ay me cino ra a ma ne nga wane maayo do. Iri fonda goy saabu iri go ga toonandi ni do, ni se ni ne Saadu Ali kaŋ go, Saadu Ali depuis la kaŋ go no-din, ba ma ni nga quartier daŋ, iri fonda goy saabu iri go ga toonandi ni do, ne kaŋ nangu kaŋ ni na message wane samba iri se. Araŋ ga hin ga te se message iri wane portable boŋ wala WhatsApp boŋ, 98 19 62 40, 98 19 62 40. Suspect 95 wane fondo banda, iri ma ka koy ga di Mayga Makomba, a si kala no-din Wagadugu, amma fondo wane ka te, iri gonda iri wane doonako beero kaŋ se i ga ne Bonkano Mayga, a te fondo fo kaŋ se i ga ne Mariyatu, Mariyatu. Donc, Mayga wane, a ka na fondo wane reprendre. Iri ma koy ga di wo kaŋ a reprendre, mate no a go da. Mariyatu, Mariyatu, funu bambu. I din koy digina, muusu goono ga halhala ne haray. A do bango ga, hay kulu kaŋ a may futu no si ka, kala fatta koyne. Mariyatu, Mariyatu, funu bambu. I din koy digina, muusu goono ga halhala ne haray. A do bango ga, hay kulu kaŋ a may futu no si ka, kala fatta koyne. Mariyatu. jina, muusu goono ga halhala ne haray. A do bango ga, hay kulu kaŋ hamay futu no si ka, kala fatkoy ne. Mariyatu, Mariyatu, funu. Suba goono ga buki, buki, meeno goono ga soso waliya. A go ga harandaŋ sasa kayna funay se boŋ. Hala ay g'ay halgu. Mama Patricia. Ay ga Mohamed. Ay ga Omar. Ay ga Buba. Zanka ma zankam, boro ma zankam ni hari ga, humburkum hari ya si yaaru, ya cim ga ci faaba, yooyaŋ n'iri ce ga kande, hawyaŋ n'iri ce ga kande, bariyaŋ n'iri ce ga kande, ya cim ga ci faaba, zama cin da muusay ga boro wi. Zanka ma zankam, boro ma zankam ni hari ga, humburkum hari ya si yaaru. Vasco Cocktail, El Tafa Siboni, Cheikh Dieng BPRTV, Ahmed Aïs Lawal, Sibalo. Zanka ma zankam, boro ma zankam ni hari ga, humburkum hari ya si yaaru, ya cim ga ci faaba, yooyaŋ n'iri ce ga kande, hawyaŋ n'iri ce ga kande, bariyaŋ n'iri ce ga kande, ya cim ga ci faaba, zama cin da muusay ga boro wi. Mariyatu, Mariyatu, funu bangu. I din koy di jina, muusu goono ga halhala ne haray. A do bango ga, hay kulu kaŋ hamay futu no si ka, kala fatkoy ne. MCZ, arrange-moi le son, fais danser. Ça, nouveau refrain du Feu de Foyer. RPG 19. Cemi soran jiwa, a jiwa jiwa, cemi soran jiwa, a jiwa jiwa. Madalla, iri fondo goy da saabu, iri go ga tunandi do Mayga Komba, iri fondo goy da saabu, iri go ga tunandi a do nangu kulu kaŋ no a go. Fondo wane day ka koy ga répondre, iri kulu ga bay boŋ kaŋ no Mayga nga no na fondo wane te, amma a koy, a go ra na laasaabu a na remixé. Iri fondo goy da saabu, iri go ga tunandi ni do. Iri gonda Habib ne kaŋ no-din Banga Bana, ni ne hay kulu kaŋ ga ti laabaaro no ga te day, ni ne ni go ga kambe sambu iri se, ni ne ni mana dinya ni wane wandiya kaŋ se i ga ne Maryam, kaŋ go no-din haro banda. A beeri iri ga Habib ne kaŋ ni message wane sambu iri se. 98 19 62 40, 98 19 62 40, araŋ ga hin ga te iri se WhatsApp wala araŋ ma te iri se message nangu kaŋ iri ga araŋ wane messagey caw. Awa, Mayga wane fondo banda, iri ma ka koy ga di Hayman. Nga mo le 10 novembre, Hayman, araŋ ga kubay no-din, SOS Village d'Enfants, à partir de 15 heures, fooro bambata wane do, festival beero wane do. Amma a ne, sohõ wo kay, araŋ si no. Ni si no da araŋ soola. Give me the rhythm, guy. I'm the super nigga, super gangster. Original I-Man alongside Ness, one bless, one dread, one test, one blessing. Bless her, Yahweh, I-Man vibration. Bless her. Ay n'ay kamba daŋ, here we go. MC Kocciya si no. Iri game canda canda si no, zama MC cindi go ga hi no. Afooyaŋ mo ga dira ga bi no, ga i boŋ laasaabu hanno si no. Hey, hari cindo ga laabu wi no. Hey, wi no saba nda ji no. Zama i si salaŋ da manti bok no. Hunkuna tilas kim hano no. Hey, gaabu ne da taari si no. Haja say ma ni ne hano no. Ka ma nu ga ma, what's the hip hop? Ay go top sanda ko chop. Ni ga zange tinin sa jump up, zama se ay rap hara boŋ chop. Ay go dira ga danji daŋ top. Ɲaamay rap doonu koy kap. Mate ga te kala i ma goro sap. Wo-din se ay ga dira ga zankam bine be bay. Go ga ni ga bay ton. Hino kala ma bu ni say to, hay din ma si ba ga ni bina to. Ay ma ti Mike Dongo, Afrique kulu rap malfa beero. I ga ne ay se kaayi maali beero. Mate kaŋ i na rap sinji, yaadin no ay na rap sinji, si ga si jama boŋ ay ga zinji. Za Ɲaamay kala Lome, ni ma tun ne kala jine. Ay man no go mene, iri kulu bay ŋwaari si no. Niger laabu nooru si no, i ne hip hop gaabu koonu si no. Ay mo ay ka ga ni ma hibi no, mate kaŋ se i si ga bay no. Wala bine mo i si ga di no, ba kaŋ se manti sanda tubu no. Amma yaadin no, jama ga dumi no. Ba dala si muraadu go no, boro naŋ jine taamu daŋ da ji no. Binne tooɲa taali si no, ay way jine burɲa za da ci no. Kala mo bo ma maci go no. Ni koy salaŋ kiisa ay no. Kiise ni se manti bi no. Niger rap malfa ay no. Je suis jalonné de tempo, appelle-moi 4x4 Pajero, man, n'essaye pas, je suis dingue, hey. Tu trembles quand tu me vois, t'as peur de moi, ça fait que tu m'aimes pas mon nom, ma voix te fout de la trouille. Alerte à tous, gaffe à vos fesses. C'est chaud pour les artistes, puissance de force de Mr. Carlos. Ayman vient, pas de négoce. Nangu kaŋ ay se ga ne gos, ay mo ma ne boss. Wandiyey ga ne se mille cause, ay beera to kala ay ga ni dose. Didier i go lost. Day diri ma ka pause. Laabo MCA ma jalouse. Waati kulu i go loose. Di kay di ma goro ga ne kuus. To hay fo si ga ne chose. Koy da moso moso ay boro din wasu mo i min chop. Bla. Maanu maanu ay ko. Wala bine maanu maanu ɲayzo. Wala bine mo maanu kayno. Ka si ni boŋ te sanda si no ay way jin no hip hop dalilo. Rap sanda coup d'état no dalwa to to tazarta si no. Mate kaŋ kunca ka a si no. Ya no hunkuna ni ka ni si no. Suba si boro fo ga ka a gay naŋ. Mante ma dirka si no, ay di baŋ kaŋ ga ka ga si no, zama se ay banda dooni si no. Gundu baara si no, gaabi si hina fo si no, beeray si wangaari si no, i ne kaŋ sinda kulu a si hin hay kulu. Hey, haawi day ga taaba, ma hasaraw zama si duumi kala ma bu mo, bora si beeri baŋ kaŋ ne taari mo ma kay do. Hey, ay ti kaayi beeri, ay maayo, ma ti maali beeri, ay sanno, basu basi siiri, ko ka tay ka ga may asiri. Mooru jeeri jeeri, ni ma tun ga ce ma ziiri, i ma di baŋ kaŋ ga ye ga feeri, MC hunkuna bato ga meeri, zama iri kulu bay cimo ga feeri. Ay na rap biiri, za gaari hiiri, ay na MC jeeri, kunni danga ceri, zamba zamba si no, karca karca si no, mollo mollo si no, hay fo hay, ba a fa si no, hunkuna ay to ni do ni si no. Ma gaanu gaanu way mo day ban ga dira ma min ga faaji turko kaŋ ka a sinda taaji. Phenomenal, Ayman alongside Ness. Bless. Ayman, ni si no, iri fanda goy da saabuyaŋ, iri go ga a toonandi a do nangu kulu kaŋ no a go, araŋ ga kubay SOS Village d'Enfants, samedi le 10 novembre, festival beeri wane kaŋ se i ga ne Rythme du Niger, kaŋ koy ga sintin za 15 heures kala a ma koy 16 heures. Yaadin mo no festival wane day orchestre day do haray araŋ ga koy kubay da Thomastin, groupe Thomastin, zanka yaŋ no kaŋ go ga ngey zamano gaano te. Yaadin mo no Suga Niger ngey mo araŋ ga koy ga kubay day Tal National, Mammar Kasayya, Maliyaro, iri ma si dira mo Fatima Riko, i kulu araŋ ga koy g'i sambu orchestre do haray, Orco 5 yaŋ, batu beeri yaŋ, hay kulu kaŋ ga ti orchestre araŋ g'i kubay. Yaadin mo no Islameerey kaŋ ga ka ngey mo i ma salaŋ, iri gonda Ogalu Islameer, Altes de Islameer, nga nda Jonel. Ngey wo, i si ba gumo, hay kaŋ ga ti iri wane Ɲamay kala dunka ra, amma ngey no araŋ ga sambu. Rappeurey do haray, iri gonda El Sadat, kaŋ mercredi kaŋ bisa, faakaaray bambata a koy ga furo iri da game. El Sadat araŋ ga kubay noodin, iri ma si dira Processus Verbal. Ngey mo araŋ g'i sambu festival wane do. Yaadin mo no, iri ma si dira Aradik Soldier, Abel Zamani, Binta Toro do, nga mo hala ka saaru araŋ ga sambu noodin, day kaŋ ga ti rappeur cindey, Rashidi yaŋ, hay kaŋ ga ti jeuney, matasa tajey kaŋ furo rapo ra, ngey mo hala ka saaru araŋ g'i kubay le 10 novembre. Groupe de danse do, iri gonda Warrior Dance, haro banda i wane groupe beeri no. Yaadin mo no Dar Salam, iri gonda TNT, iri gonda troupe SOS Village d'Enfants, Etrans Crew, ngey mo Big Boys, araŋ g'i kubay. Yaadin mo no da Team 9, ngey mo hala ka sohõ, le 10 novembre, danso do haray araŋ g'i kubay. Yaadin mo no iri wane artiste invité kaŋ go furo noodin haray Côte d'Ivoire, Suspect 95, nga mo hala ka sohõ araŋ ga kubay fooro wane do, nangu kaŋ iri go ga araŋ kulu burɲe araŋ ma ka Care bande iri ma zanka alaatumiize wane yaŋ burɲe, zama ay ga araŋ fongandi, ay kaŋ go ga salaŋ araŋ se hunkuna SOS Village d'Enfants, i ma ga, kala Irkoy ma ga, ngey no ta hunkuna ay te hay fo, zama no-din no ay beeri, no-din no ay caw, iri d'ay wane caley. Donc, wo-din ma ga hunkuna ay wane bito, iri ma zanka wane yaŋ aider, ay wane kayne yaŋ kaŋ go no-din, kaŋ ngey mo i gonda, i ga ba saayi wane kaŋ ay du, ngey mo hala ka sohõ i ma du saayi wo-din. Wo-din se no ay na festival wane gisi. Furoyaŋ nooro kaŋ araŋ go ga ban ga furo fooro wane do, i si ga koy ga no doonu kay se, i go ga a yeeti ga no no kaŋ ga ti zanka wane yaŋ se, i ma du g'i gaakasinay. Wo-din ma ga, iri go ga araŋ burɲe, araŋ ma koy, araŋ ma araŋ bracelet réserver. Ay ma ci noora da araŋ koy SOS, araŋ ga hin ga du araŋ bracelet, araŋ ma day bracelet de 2000 go no, kaŋ ga ti entrée simple. Yaadin mo no bracelet de 5000 mo go no, kaŋ ga ti chaise VIP, bracelet de 10 000 kaŋ ga ti table de gala VIP, VVIP, nga kaŋ nga mo hala da ŋwaayaŋ, i ga araŋ ŋwaayandi, hala day araŋ na wo-din day. Yaadin mo no iri ga araŋ fongandi kaŋ festival wane do day, borey kaŋ ga haŋ sigaari, han din hane i si naŋ i ma haŋ sigaari festival wane do, zama a ga hin ga te ni go ga haŋ sigaari, ni ga hin ga ni cala kaŋ go ga gaanu ni jare ga ni ma ton, wo-din a mana te. Donc, sécurité iri na sambu kaŋ ga ti borey kaŋ ga haŋ sigaari da borey kaŋ ga haŋ alcool nooya, han din hane, araŋ ga sambu congé, araŋ ga meehaw, araŋ ma du ga ka fooro wane do. Iri fonda goy saabu iri go ga toonandi araŋ do. Iri wane lokaco a go ga iri gullu nangu kaŋ minti 3 no cindi iri se. Suspect 95, samedi, le mercredi le 7 novembre kaŋ go ga ka, iri da araŋ ga iri sambu télé laabaari boŋ. Wo-din ma ga fondo kokoranta kaŋ iri ga ka koy gomdo, nga nda Serge Beno no ni te. Opi, iri ma koy ga fondo wo-din gomdo da araŋ soola, Sheba Haruna, maayo no kom ay se da araŋ soola. Tu sors de chez toi, pour toi tu es frais. Faut pas tu vas nous croiser, sinon ton habit va plus te plaire. Tu vas rentrer pour te changer, parce que c'est les vêtements bien éduqués, les pantalons prophétiques, les chemises qui prennent le petit déjeuner. C'est pas notre faute, regarde, même dans son là, l'enfant est stylé. Même dans son là, l'enfant est stylé. Petit, pas doucement, c'est pas pour transpirer. On n'est pas là pour transpirer. C'est qu'est-ce que tu veux faire ? Tu penses que c'est Chamafana ? Ma veste n'est pas là pour ça. Si c'est ça, moi je m'en vais. On a ça dans le sang, on a ça dans le sang de faire bouger les dents. On a ça dans le sang, on a ça dans le sang de faire bouger les dents. On a ça dans le sang, on a ça dans le sang de faire bouger les dents. On a ça dans le sang, on a ça dans le sang de faire bouger les dents. Ce soir on déconne. Ce soir on déconne. C'est le suspect, c'est le champion. Tu connais qu'on connaît s'habiller. Ce que tu vois, c'est échantillon. Mais déjà, ta go veut se rallier. Maman, attends, faut pas faire ça. Shampoo pour shampoo, c'est ça, tais quoi. Ici, c'est le goût, tu n'as pas, tais-toi. Toi, dans tes kito là, tu parles de quoi ? Oh, habille seulement Coco, laisse ça. Chaussures et la toga, cherche ça. Ta scolarité, ça paye ça. Tout tes bottines en income. Voilà, Sangaré. Ce soir on déconne. Ce soir on déconne. Malouès. Ça commence à chauffer, faut danser, faut danser là-bas. Ça commence à chauffer, faut danser, faut danser là-bas. Le feu seulement. Camara là, c'est le feu seulement. Le sport, le feu seulement. Bollard et le boss, c'est le feu seulement. Si tu connais t'habiller, si tu connais le vêtement, si tu connais saper, si tu connais le vêtement. Sur la piste, tout le monde est déchaîné. Tout le monde est déchaîné. Suspect 95, Boti Mani Kanga, a wane fondo nga no iri ka koy gomdo sintina ga maayo komay se. Iri fondo goy saabu iri go ga toonandi araŋ do. Mercredi kaŋ go ga ka, araŋ ga iri da sambu neewo laabaari, nangu kaŋ faakaaray bambata a ga koy ga furo iri da game. Yaadin mo no iri fondo goy saabu iri go ga toonandi araŋ do. Borey kulu kaŋ na ngey message samba, borey kulu kaŋ suuru i goro ngey teeley jine, i na iri wane sijiri wane gomdo, ay fondo goy saabu iri go ga toonandi araŋ do. Ba cinti ka ti ka, ba cinti kay kulu kaŋ ka nga no gonda banyaŋ, hay kulu kaŋ sintin, nga mo no ga ban kala Irkoy da nga koytara. Anduɲɲa habu no iri ka ga ŋwa. Waati kulu kaŋ habo ban, ba ni mana ba ni ga habu koyo no habo, anduɲɲa binde te saagay taamu, han fo da ni taamu garji no ga ni gooru, han fo wayna no ga ni ton. Anniya binde anniya no. Anniya nga no ga laazari gurkurko din soote. Anniya nga mo no ga yo gabu i ma daŋ buuru kar ra. Anniya nga no iri sambu iri ka. Iri na sijiro no iri toonandi kaŋ se ga ne Rythmes du Niger. Anniya follonka mo no ga iri se Festival Rythmes du Niger. Iri ma toonandi araŋ se le 10 novembre, noodin SOS Village d'Enfants. Wo-din ma ga hunkuna borey kaŋ ka ga di iri ka ga sijiro no toonandi araŋ do. Iri gonda iri wane caméra do, Sadu Dummi, noodin haray régie do, Shebu Haruna, da iri wane directeur de programme Mumuni Iliyasu, directeur télé Hassan Salih Mustafa, montage do bora kaŋ ga ta sijiri wane a ma ka YouTube wo boŋ, nga se ni ga ne Al Mustafa Amadu, iri wane directeur télé Hassan Salih Mustafa, iri wane Dafo Himi Garba, iri wane déjà Ali Idrissa Nani, iri no ka ga sijiri wane toonandi kaŋ se ga ne Rythmes du Niger. Samedi, i ga sijiri wane te araŋ se à partir de 11 heures, nangu kaŋ araŋ ga hin ga rediffusion wo guna. Neewo no ay ga ne araŋ se, aza wa salam. Alassane Keita, le grand bonheur, a toujours été le ciment. Le feu seulement. Camara Laye, c'est le feu seulement. Zéro le ciment. Le feu seulement. Bollard et le boss, c'est le feu seulement. Si tu connais t'habiller, si tu connais le vêtement, si tu connais saper, si tu connais le vêtement. Sur la piste, tout le monde est déchaîné. Tout le monde est déchaîné. Voici venu le moment de confirmer. Syriac. Aïe, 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 joli bébé. On va tout dévaliser. Kamada. Ce soir on décolle. Charlie Meibo. Ce soir on décolle.